Yo maté a mi acosador una noche de viernes en Logroño, no con un cuchillón ni con veneno, sino con un mensaje que le arrancó la máscara que tanto le costaba mantener. O al menos, eso creí en ese momento de euforia ciega, mientras mis dedos volaban sobre la pantalla del móvil, tejiendo mentiras que olían a venganza. Pero la verdad es que no lo maté, solo lo desperté, y en el proceso, me destripé a mí mismo, dejando mis entrañas expuestas bajo el sol implacable de La Rioja, donde el vino tinto sabe a sangre y a secretos enterrados. Pensé que era solo un juego. Un perfil falso en Instagram con fotos robadas de una modelo ucraniana que encontré en un feed olvidado, rubia, ojos azules como el Ebro en invierno, sonrisa que prometía todo sin dar nada. La llamé Lucía, porque sonaba inocente, como las chicas del instituto que se reían de mí en los pasillos, susurrando maricón con la boca tapada por manicuras perfectas. Raúl, mi sombra desde primero de bachillerato, mordió el anzuelo en menos de una hora. Hola guapa, ¿de Logroño tú también? Soy del casco viejo, ¿vienes a la fiesta del sábado? Y yo, desde mi habitación en el barrio de La Cava, con el olor a tempranillo fermentando en la bodega familiar filtrándose por las rendijas, respondí con un guiño virtual que me hizo sentir, por primera vez en años, con el poder en las manos. No siempre fui así de calculador. Crecí en una casa donde el padre era el rey del viñedo, un hombre de manos callosas y voz que retumbaba como truenos en vendimia, y la madre, una mujer de pueblo que cocinaba callos con morcilla mientras rezaba el rosario por un hijo normal. Adrián, el único, el que prefería dibujar cuerpos masculinos en sus cuadernos de anatomía en lugar de ligar con las del equipo de voleibol. Logroño es una ciudad que te abraza con sus fiestas de San Mateo, donde el vino corre como ríos y todos fingen ser familia, pero bajo esa superficie hay grietas por donde se cuelan los juicios. Mi familia lo sabía todo desde que me pillaron besando a un chico en el Parque del Ebro, a los 15. Es una fase, hijo, reza y verás qué pasa, me dijo mi padre, con los ojos fijos en el horizonte de viñas que no perdonan la debilidad. Pero no pasó. ¿Y Raúl? Raúl era el recordatorio vivo de que el mundo no perdona lo que no entiende. Él empezó como un amigo, o eso creí. En el Instituto San José, con sus muros grises y patios llenos de humo de cigarrillos robados, Raúl era el capitán del equipo de rugby, alto, con hombros que parecían tallados en piedra riojana y una risa que llenaba las aulas como un vendaval. Hijo de un bodeguero rival de mi padre, nos cruzábamos en las catas de la Do Rioja, donde los adultos brindaban por cosechas perfectas mientras nosotros, los hijos, nos mirábamos de reojo. Al principio, eran bromas, un codazo en el hombro, un «Ey, marica, pasa el balón», que sonaba a camaradería. Pero luego vino lo otro. Las miradas que duraban demasiado en los vestuarios, el roce accidental que no lo era, el mensaje borrado a medias en WhatsApp que decía «no sé por qué te odio tanto». Y después, el acoso, notas arrugadas en mi taquilla con dibujos obscenos, susurros en las fiestas de la juventud donde el vino barato soltaba lenguas sueltas. Si alguien se entera de lo tuyo, Adrián, te hundo. Pero yo sabía que no era odio puro. Lo veía en cómo se le aceleraba el pulso cuando me quitaba la camiseta después de educación física, en cómo evitaba mis ojos pero no mi cuerpo. La familia era mi refugio precario. Mi madre, con sus manos manchadas de harina de las empanadas que vendía en el mercado de la piedra, me abrazaba en silencio, susurrando «Dios te quiere como eres, pero el pueblo no». Mi padre, en cambio, fingía que no existía el problema, llenando la mesa con botellas de crianza para ahogar conversaciones. Tenía un hermano mayor, Pablo, que se había largado a Madrid a estudiar ingeniería y solo volvía para Navidad, con una novia que olía a perfume caro y promesas de normalidad. Ellos eran el espejo de lo que yo no podía ser, heterosexual, exitoso, libre de las sombras que me perseguían. Y en medio de todo, Raúl, que se había convertido en mi obsesión inversa. Lo odiaba por lo que me hacía, pero una parte de mí, esa parte que me avergonzaba en las noches solitarias, lo deseaba por lo que representaba, el macho riojano inalcanzable, el secreto que ardía bajo su piel bronceada por el sol de las viñas. Así que creé a Lucía. No por amor, no por lástima, sino por rabia pura, esa que se acumula como mosto en las barricas hasta que explota. Quería que mordiera, que se humillara, que confesara algo que lo destrozara ante sus amigos del rugby. Le mandé fotos de Lucía en la concatedral de Santa María la Redonda, fingiendo ser turista, y él respondió con un «que eres preciosa, salgamos». Me reí solo en mi habitación, con el ventilador zumbando como un enjambre de dudas.
¿Y si descubría? ¿Y si no? El juego acababa de empezar, y Logroño, con su río que arrastra hojas muertas y recuerdos, parecía el escenario perfecto para un drama que nadie vería venir. Los días siguientes fueron un torbellino de dobles vidas. En el instituto, Raúl me ignoraba con más fuerza, como si mi presencia real le quemara después de sus chats con la falsa. Yo, por mi parte, me hundía en las clases de literatura, garabateando versos de Lorca que hablaban de verdes que te quiero verdes, mientras el profesor divagaba sobre el duende. El amor es un grito en la noche, decía, y yo pensaba en cómo mi grito había sido silenciado por años de miradas torcidas. Al salir, me perdía en las callejuelas del casco viejo, donde las tabernas exhalan humo de jamón serrano y vino joven, buscando en las sombras un atisbo de mí mismo que no doliera. Pero Raúl estaba en todas partes, en el grafiti de su inicial en el puente de piedra, en el eco de su risa en la plaza del mercado. Y en mi móvil, Lucía cobraba vida, coqueteando con frases que yo nunca me atrevería a decir. Una noche, después de una cena familiar donde mi padre alzó la copa por la cosecha del siglo sin mirarme, me conecté como ella. Cuéntame un secreto, Raúl, tecleé, el corazón latiéndome como un tambor en las fiestas de la vendimia. Su respuesta llegó como un latigazo, tengo algo que me come por dentro. Me gusta alguien que no debería. Alguien que me hace sentir débil. El aire se espesó en mi habitación. El olor a madera vieja y vino rancio mezclándose con el sudor de mi excitación culpable. ¿Era yo? ¿O solo otra chica del instituto? Seguí pinchando, dime quién es, no se lo contaré a nadie. Y él, en su vulnerabilidad etílica, había mencionado una botella de Campo Viejo, soltó, es un chico. Del Insti. Lo odio por eso, pero no puedo parar de pensarlo. El mundo se inclinó. Raúl, el bully, el dios del rugby, confesando lo que yo siempre había intuido en sus roces, en sus silencios cargados. Mi venganza se torció en ese instante, de puñal a espejo roto. Porque si él era como yo, ¿qué quedaba de mi odio? ¿Qué de mi armadura? No dormí esa noche. Me levanté al amanecer, con el sol tiñendo de oro las viñas que rodean Logroño como un collar de espinas, y caminé hasta el Ebro. El río fluía indiferente, llevando hojas secas que parecían mis planes deshechos. ¿Le diría la verdad? ¿O seguiría el juego hasta que sangráramos los dos? En el instituto, esa mañana, Raúl me miró por primera vez en semanas, no con desprecio, sino con una pregunta muda en los ojos. Y yo, Adrián, el chico que se escondía detrás de un perfil falso, supe que la complicación acababa de empezar. Porque el acoso no era solo suyo, era nuestro. Un lazo invisible que nos ataba en la oscuridad de una ciudad que finge iluminar todo con su vino y su sol. Los días se volvieron un laberinto de mentiras que yo mismo construía, ladrillo a ladrillo, mientras Logroño se vestía de otoño con sus hojas ocres cayendo como confesiones no dichas. Lucía, mi creación, se convirtió en el puente frágil entre el Raúl que acosaba y el que susurraba secretos en la medianoche digital. Cuéntame más de él, le escribí a ella, y yo leía sus respuestas con el estómago revuelto, como si bebiera un vino agrio que quema la garganta. Es delgado, con ojos que te miran como si supieran todo. Lo evito, pero en los entrenamientos. Joder, no puedo. Me hace sentir sucio. ¿Sucio? La palabra me golpeó como un puñetazo en el pecho, recordándome las duchas frías después de las clases de mates, cuando él se aseguraba de que yo viera su cuerpo desnudo, un desafío silencioso que me dejaba temblando de rabia y algo peor. En casa, la tensión era un cable vivo bajo la piel de todos. Mi madre, con sus rosarios cada vez más largos, me observaba mientras picaba cebollas para el poteo del domingo, sus ojos pidiendo una explicación que yo no daba. ¿Todo bien en el Insti, Adrián? Pareces ausente. Asentía, forzando una sonrisa que sabía a cartón, y subía a mi habitación donde el móvil vibraba como un corazón ajeno. Mi padre, ajeno a las grietas, hablaba de la próxima vendimia, de cómo el cambio climático jodía las uvas tempranillas, pero en sus silencios, cuando me pasaba el pan en la mesa, había un reproche mudo, sé hombre, coño. Pablo, mi hermano, llamó una vez desde Madrid, su voz craqueando en la línea. Oye, tío, ¿vienes para Acción de Gracias? Trae vino, que aquí todo es cerveza light. Reí, pero colgué con el peso de ser el hijo equivocado, el que no encajaba en el cuadro familiar de viñedos eternos. El instituto era el infierno cotidiano,
Un San José donde los santos de yeso miraban ciegos mientras los chicos como yo se ahogaban en sus propios secretos. Raúl me acosaba con sutileza ahora, no con notas ni empujones, sino con presencias. Se sentaba 2 filas atrás en historia, su rodilla rozando la mía accidentalmente, y luego se disculpaba con una mueca que era mitad sonrisa, mitad amenaza. Perdona, maricón, no te había visto. Las palabras dolían menos que antes, porque ahora sabía que eran una armadura para su propia guerra interna. Pero dolían igual. En el recreo, lo veía con su pandilla, riendo fuerte sobre chicas del pueblo vecino, bebiendo refrescos calientes de las máquinas expendedoras, y yo me aislaba en la biblioteca, fingiendo leer a Quevedo mientras espiaba su nuca, esa curva vulnerable que me había obsesionado en sueños prohibidos. Lucía era mi escape y mi cárcel. Le mandaba fotos de Logroño editadas, el puente de piedra al atardecer, con el Ebro reflejando naranjas y rojos como un lienzo de deseo. Me encanta tu ciudad. Parece romántica, respondía él, y yo tecleaba como ella, ven conmigo a pasear por el río, solo nosotros. Sus mensajes se volvían más osados, fotos de su torso sudado después del rugby, con captions como para ti, guapa. Me tocaba a mí mismo viéndolas, culpable, imaginando que era yo el destinatario, no una ilusión rubia. Pero el acoso no paraba. Una tarde, en el pasillo de ciencias, me acorraló contra los casilleros, su aliento a chicle de menta y rabia. He oído que sales con alguien, Adrián. ¿Es verdad? Otro como tú. Su mano en mi hombro, apretándolo justo para doler, y en sus ojos, un brillo que no era solo odio. Lo empujé, murmurando déjame en paz, y corrí al baño, donde vomité el almuerzo y las lágrimas que no dejaba salir. La noche del sábado, la fiesta en casa de un compañero del equipo, fue el primer quiebre. Logroño vibra en esas reuniones juveniles, con música de reggaetón mezclada con flamenco riojano, y botellas de vino de garaje pasando de mano en mano. Fui porque Lucía lo había invitado, y necesitaba ver su reacción en carne y hueso. Él llegó tarde, con el pelo revuelto y una camiseta ajustada que marcaba cada músculo ganado en el campo de rugby del Laudio. Me vio en la esquina, charlando con un grupo de chicas que fingían interés en mis dibujos, y se acercó, cerveza en mano. ¿Qué haces aquí, rarito? Buscando problemas. Su voz era un ronroneo bajo, y por un segundo, creí ver al chico de los mensajes, vulnerable bajo la luz parpadeante de las guirnaldas. Solo divirtiéndome, respondí, sosteniendo su mirada hasta que él apartó la suya, rojo como un tempranillo joven. Esa noche, como Lucía, le propuse quedar al día siguiente en el parque de la Arboleda. A las 6, bajo el sauce. Él aceptó, excitado en texto, no veo la hora. Yo, en mi cama, no pegué ojo, el corazón martilleando como el pilón en las bodegas durante la pisada de uva. ¿Qué haría cuando no apareciera nadie? O peor, si sospechaba. Al amanecer, caminé por las calles empedradas del casco, el olor a pan recién horneado mezclándose con el rocío del Ebro, y me juré que pararía el juego. Pero no lo hice. Porque en el fondo, el acoso de Raúl me definía, era el muro contra el que me estrellaba para sentirme vivo, el dolor que justificaba mi silencio. Las semanas se estiraron como vendimias eternas. En el insti, sus miradas se volvieron cargas magnéticas, atrayéndonos y repeliéndonos. Una vez, en el gimnasio, durante una clase compartida, me derribó accidentalmente en el suelo, su cuerpo sobre el mío por un eterno segundo, sudor mezclándose, aliento caliente en mi oreja, no te levantes, quédate así. Se apartó riendo, pero yo me quedé temblando, con la erección traicionera que escondí bajo la esterilla. Lucía, meanwhile, lo arrastraba a confesiones, dime su nombre, Raúl. Es Adrián. Dudó, tecleó quizá, y borró. Pero yo lo vi, el fantasma en la pantalla. El acoso se volvió íntimo, notas en mi mochila con sé lo que eres, pero firmadas con un corazón torcido. Mi madre lo notó, una noche mientras freía patatas bravas. Hijo, ¿es ese chico del rugby? Habla con tu padre. Negué, tragando el nudo, porque hablar significaba romper el frágil equilibrio. Y entonces, la densa acumulación de silencios explotó en lo pequeño. Una lluvia torrencial en Logroño, el Ebro desbordándose como mis emociones, y Raúl esperó bajo el sauce en la arboleda, empapado, mirando el móvil con furia. No fui como Lucía, pero pasé por allí casual, con el paraguas de mi madre.
Nuestros ojos se cruzaron a través del aguacero. Tú, murmuró él, avanzando. Eres tú el que juega sucio. El corazón se me paró. Pero no era acusación, era alivio, crudo y desnudo como el vino sin crianza. Sí, admití, voz ahogada por el trueno. Quería que pararas. Él se rió, amargo, y me besó bajo la lluvia, un beso que sabía a traición y a anhelo reprimido. El mundo se deshizo en ese instante, pero la complicación, la verdadera, apenas empezaba. El beso bajo la lluvia fue como tragar un puñado de tierra del viñedo, fértil, pero asfixiante, prometiendo frutos que nunca madurarían en Logroño. Raúl me arrastró al cobertizo abandonado en el parque, su boca aún en la mía. Manos urgentes desabotonando mi camisa empapada mientras el Ebro rugía a lo lejos como un testigo indiferente. Joder, Adrián, ¿por qué lo hiciste? Porque Lucía jadeó contra mi cuello, y yo, con el cuerpo traicionándome en oleadas de calor, respondí. Porque me acosabas, cabrón. Porque me hacías sentir como mierda. Nos separamos, jadeantes, la verdad colgando entre nosotros como niebla otoñal. Él se dejó caer contra la pared de madera podrida, el pelo pegado a la frente, ojos que por primera vez no me acosaban, sino que suplicaban. No es acoso. Es... ¿Miedo? ¿Miedo a esto? Señaló el espacio entre nosotros, ese vacío lleno de lo no dicho. Desde esa tarde, el juego se invirtió. Ya no era Lucía la que lo tentaba, éramos nosotros, en rincones robados de la ciudad. Logroño, con su laberinto de callejuelas estrechas donde el sol se filtra en rayos dorados sobre fachadas de piedra, se convirtió en nuestro mapa secreto. Nos veíamos en el callejón detrás de la taberna del Cubo, donde el olor a asados y vino rancio cubría nuestros besos robados. No se lo digas a nadie, murmuraba él cada vez, su mano en mi cintura como un ancla y una cadena. Yo asentía, porque el acoso había mutado en algo peor, dependencia. Dependía de sus toques para sentirme entero, de sus confesiones susurradas para justificar años de silencio. Pero el drama se cocía a fuego lento, en las grietas de lo cotidiano. En casa, la fachada se agrietaba. Mi madre me pilló una noche regresando tarde, con los labios hinchados y el olor a su colonia barata, una mezcla de pino y sudor pegado a la piel. ¿Dónde andas, Adrián? Tu padre está preocupado. Mentí, hablando de un proyecto del Insti, pero sus ojos, esos ojos que habían visto demasiadas vendimias fallidas, no creyeron nada. Mi padre, en la cena, alzó la voz por primera vez. Estás distraído, hijo. ¿Es drogas? ¿Chicas? Habla, coño. El tenedor tembló en mi mano, el guiso de cordero riojano sabiendo a ceniza. Nada, papá. Solo. El Insti. Pablo, desde Madrid, mandó un audio. Tío, si necesitas hablar, soy tu hermano. No seas como papá, que todo lo entierra. Pero ¿cómo hablar de un chico que me acosaba y ahora me besaba? ¿De un amor que nacía de la herida? El instituto era un campo minado. Raúl, para sus amigos, seguía siendo el alfa, golpes en la espalda, chistes machistas sobre conquistar culos en las fiestas de San Mateo. Pero conmigo, en los baños vacíos durante el recreo, era otro, vulnerable, besándome con urgencia, murmurando «eres lo único real que tengo». Su acoso se había vuelto posesivo, no violento, pero igual de asfixiante. Me mandaba mensajes a medianoche, ¿dónde estás? ¿Con quién? Una vez, me esperó en la salida, celoso de un compañero que me había rozado el brazo. Él no, Adrián. Solo yo. Lo empujé contra la verja del patio, rabia burbujeando, no soy tuyo, Raúl. No después de lo que me hiciste. Pero volvía, siempre volvía, porque su toque borraba el dolor, al menos por un rato. La familia de él era un espejo roto de la mía. Su padre, el bodeguero rival, un hombre de bigote espeso y manos que olían a tierra y ambición, lo presionaba para que heredara bien, casándose con una hija de viticultores decentes. Nada de mariconadas, Raúl. Eres un hombre. Lo oí una vez, espiando desde el muro del viñedo durante una cata conjunta. Su madre, una mujer pálida que tejía en silencio, lo miraba con ojos de cordero sacrificado. Tenían una hermana menor, María, que jugaba al tenis y soñaba con Madrid, ignorante de las tormentas de su hermano.
Raúl me contaba todo en las noches que pasábamos en su coche aparcado junto al río, el Ebro susurrando secretos mientras fumábamos porros robados. Si se enteran, me matan. Pero contigo puedo respirar. El drama se acumulaba en lo no dicho, en las heridas que supuraban. Una pelea en el rugby, él se lesionó la rodilla por distraerse mirándome en las gradas, y su entrenador lo llamó maricón flojo delante de todos. Volvió a casa cojeando, y me buscó en el parque, llorando por primera vez. Es verdad, ¿no? Soy débil. Lo abracé, su cuerpo temblando contra el mío, y por un momento, creí que podíamos salir de aquello. Pero el acoso renacía en formas sutiles, me evitaba en público, luego me reclamaba en privado con besos que mordían. Yo, por mi parte, me hundía en dibujos cada vez más oscuros, cuerpos entrelazados en viñas espinosas, sangrando tinta. La madre lo notó primero. Una tarde, mientras caminábamos por la calle Laurel, oliendo a pinchos y vino de la calle, ella nos vio desde la ventana de su casa. No dijo nada, pero al día siguiente, Raúl llegó con un ojo morado. ¿Se enteró algo? Dice que pare. El miedo se instaló en nosotros como niebla en el valle del Ebro. Yo, en mi casa, enfrenté a mi padre por fin, en una discusión que estalló como vendaval. Soy gay, papá. Y no es una fase. Él se quedó mudo, la copa de vino cayendo al suelo, tinto manando como sangre. Eres mi hijo, pero... Dios, Adrián. Mi madre lloró en la cocina, rezando por un milagro que no vendría. Las noches se volvieron rituales de consuelo mutuo. En su habitación, con pósters de equipos de rugby tapando las paredes, nos amábamos con la urgencia de quien sabe que el tiempo es enemigo. Te quiero, susurró una vez, y yo creí en ello, ignorando cómo sus manos temblaban al tocarme, como si yo fuera una quema. Pero el peso crecía, amigos que sospechaban, miradas en el mercado de la calle del Laurel, donde las madres cotilleaban sobre el hijo del bodeguero y el del viñador, siempre juntos. El acoso externo se filtraba, sutil, un mensaje anónimo en mi móvil: maricones, os vamos a joder. ¿De su pandilla? ¿De la mía? Y entonces, la olla a presión cedió un poco más. Una fiesta en el Centro Cultural Béjar, con vino gratis y música en vivo, donde Logroño finge ser cosmopolita. Raúl bebió demasiado, y en un rincón oscuro, me besó delante de un grupo de conocidos. Risas ahogadas, flashes de móviles. Mira al capitán, gritó alguien. Él se apartó, pálido, y corrió. Yo lo seguí al baño, donde vomitaba no solo alcohol, sino vergüenza. Se acabó, Adrián. No puedo. Pero no se acabó. Al día siguiente, me acosó de nuevo, no con palabras, sino con silencio, me bloqueó, me evitó, pero sus ojos en el pasillo gritaban arrepentimiento. El drama bullía, listo para hervir. El silencio de Raúl después de la fiesta fue como el invierno en La Rioja, crudo, helado, cubriendo todo bajo una capa blanca que esconde podredumbre debajo. Pasaron días en el instituto donde sus ojos me perforaban desde el otro lado del aula, no con deseo, sino con pánico animal, como un toro acorralado en la plaza de toros de Logroño durante las fiestas. Yo caminaba por los pasillos con el pecho oprimido, fingiendo normalidad ante las chicas que ahora me miraban con curiosidad malsana. ¿Es verdad lo de ti y el capitán? Mientras mi móvil, antes lleno de sus confesiones, yacía mudo como una bodega vacía. El acoso había mutado otra vez, ahora era ausencia, un vacío que dolía más que los golpes o las notas. En casa, la grieta con mi padre se ensanchó hasta romperse. Una noche de jueves, con el olor a estofado de conejo flotando desde la cocina, él me confrontó en el porche, mirando las viñas oscuras que se mecían bajo la luna como fantasmas. Dime la verdad, Adrián. ¿Es ese chico? ¿Raúl? Su voz era un trueno contenido, manos apretando la barandilla hasta que los nudillos blanqueaban. Negué al principio, pero las lágrimas me traicionaron, saliendo como vino de una barrica rota. Sí, papá. Lo quiero. ¿Y él? Él me quiere también, a su manera. Se giró, rostro surcado por arrugas que no había notado antes, y por un segundo creí que me golpearía. En cambio, se dejó caer en la silla, murmurando: Dios mío, ¿qué he hecho mal? Mi madre salió, cruz en mano, y nos abrazó a los dos, su cuerpo temblando como una hoja en vendimia.
Somos familia, pase lo que pase. Pero las palabras no borraban el juicio en sus ojos, el miedo a los cotilleos en el mercado. A perder el respeto en una ciudad donde el vino une, pero los secretos dividen. Raúl rompió el silencio una semana después, un mensaje a las 3 de la mañana, nos vemos en el río. Por favor. Fui, corazón en la garganta, el Ebro negro y susurrante bajo el puente de hierro. Él esperaba fumando, silueta recortada contra las luces del casco viejo, la lesión en la rodilla haciendo que cojeara como un viejo guerrero. Lo siento, soltó sin preámbulos, tirando la colilla al agua. La fiesta. Me entró el pánico. Mis amigos, mi padre. Si se enteran, estoy jodido. Lo miré, el frío calándome los huesos, y sentí la rabia subir como bilis. Tú me acosabas, Raúl. Me humillabas delante de todos, ¿y ahora qué? ¿Quieres que siga siendo tu secreto sucio? Él avanzó, manos en mis hombros, ojos brillando con lágrimas no derramadas. No es sucio. Eres. Todo. Pero no sé cómo parar esto. Nos besamos allí, contra el hormigón frío, un beso desesperado que sabía a sal y a despedida inminente. Pero el turning point llegó como un vendaval inesperado, en la forma de una foto viral. Alguien de la fiesta había subido el beso a un grupo de WhatsApp del Insti, y de ahí saltó a Instagram, con captions como "El capitán sale del armario Logroño gay". Desperté con el móvil explotando en notificaciones, amigos preguntando, mi madre llamando histérica, mi padre mandando un "ven a casa ahora". En el Insti, el caos, murmullos en los pasillos, miradas que quemaban. Raúl no apareció esa mañana, supe por un mensaje de su hermana María que su padre lo había encerrado en casa, gritando sobre vergüenza familiar. Yo, solo en el baño, vomité hasta que no quedó nada, el espejo reflejando un rostro demacrado, ojos hundidos como pozos de tempranillo seco. El mundo se derrumbó en cascada. Mi padre me recogió en el coche, silencio pesado como niebla, y en casa me esperaban con rostros de funeral. Esto acaba aquí, decretó él, voz ronca. No más de ese chico. Te mando a un internado en Bilbao si hace falta. Mi madre sollozaba, piensa en la familia, Adrián. Grité entonces, por primera vez en años, la familia soy yo. No vuestros putos viñedos. Pablo llamó desde Madrid, voz calmada, hermano, resiste. Ven aquí, te ayudo. Pero el daño estaba hecho. Salí corriendo, hacia el Ebro, donde me senté en la orilla, piedras frías bajo las nalgas, el río lamiendo mis pies como un amante traicionado. Lágrimas calientes rodando, mezclándose con el barro. Tétrico, roto, me sentía como las uvas pisadas, exprimido hasta la última gota. Raúl me encontró allí al atardecer, cojeando, con el labio partido de un golpe de su padre. Se enteró todo, murmuró, sentándose a mi lado. Me dijo que eres una plaga, que me has corrompido. Reí, amargo, el sonido ecoando en el agua. ¿Y tú, qué le dijiste? Silencio. Luego, nada. Porque tiene razón. El puñetazo en el estómago fue peor que cualquier acoso. Me usaste, Raúl. Para sentirte hombre, para odiarte menos. Él negó, lágrimas cayendo, no. Te quiero, pero... No puedo. Se levantó, cojeando de vuelta a su infierno, dejándome solo con el río testigo. Esa noche, el valle. Caminé por las viñas familiares, hileras infinitas de vides retorcidas bajo la luna, y me tumbé entre ellas, tierra húmeda oliendo a podredumbre fértil. El secreto estaba expuesto, mi vida hecha trizas, familia rota, amor perdido, ciudad que ahora me miraría como a un bicho raro. El dolor era un vacío sordo, no agudo, sino infinito, como el Ebro fluyendo hacia un mar que nunca vería. No grité, no lloré más, solo me quedé allí, Nam, esperando que la tierra me tragara. El turning point no fue la foto, fue darme cuenta de que el acoso nunca había sido solo suyo. Era mío también, por callar, por desear lo que me destruía. Y en ese abismo, algo se quebró para siempre. El clímax no llegó con fanfarrias ni gritos en la plaza del ayuntamiento de Logroño, sino en el silencio ensordecedor de una bodega familiar, donde el eco de las barricas amplificaba cada latido de mi corazón roto. 2 días después de la foto, mi padre me arrastró a la suya, la de los rivales,
para arreglar el escándalo. El aire estaba cargado de olor a roble francés y vino envejecido, un mausoleo de botellas alineadas como soldados en formación. Raúl estaba allí, de pie junto a su padre, rostro pálido y amoratado, ojos fijos en el suelo de tierra prensada. Nuestros padres, dos viñateros curtidos por décadas de sol y disputas por parcelas, se miraban como gladiadores en el Coliseo. Esto es una vergüenza para ambas familias, gruñó el de Raúl, bigote temblando. Vuestro hijo ha seducido al mío, lo ha convertido en eso. Yo, encadenado a una silla por la mirada de mi padre, sentí la rabia bullir como mosto hirviendo. No seduje a nadie, espeté, voz cortando el aire espeso. Raúl me acosó durante años. Me humilló, me amenazó, porque no podía admitir lo que sentía. Silencio. Los ojos de Raúl se alzaron entonces, brillando con pánico y algo más, gratitud culpable. Su padre se giró hacia él, rojo como un Rioja Reserva. ¿Es verdad, muchacho? Tú, acosando a este. Raúl tragó saliva, la rodilla lesionada doblándose ligeramente, y por primera vez, habló. Sí. Lo acosé porque lo quería. Desde siempre. La bodega se congeló. Mi padre jadeó, el de Raúl maldijo en voz baja, un hijo de puta, que resonó como un corcho saltando. No fue un estallido, fue una implosión. Raúl se volvió hacia mí, ignorando el mundo, y soltó lo que nunca había dicho en voz alta: te quiero, Adrián. No como un secreto, no como un juego. De verdad. Y lo siento por cada mierda que te hice. Lágrimas rodaron por sus mejillas, dejando surcos en el polvo de la bodega. Yo, con el pecho ardiendo, me levanté, rompiendo el hechizo de obediencia filial. Demasiado tarde, dije, voz firme pese al temblor. Me usaste para odiarte menos, pero me destrozaste. No soy tu redención, Raúl. Soy yo, y elijo irme. No lo toqué, no lo besé, solo lo miré, por última vez, con piedad y rabia entrelazadas. Luego, me giré a mi padre, y tú, deja de fingir que soy tu vergüenza. O me aceptas, o no soy tu hijo. El caos estalló entonces, pero no como esperaba. El padre de Raúl, en lugar de golpear, se derrumbó en una silla, cabeza entre manos, murmurando sobre lo que dirá el pueblo. Mi padre, sorprendentemente, extendió una mano temblorosa: hijo. No sé cómo, pero lo intentaremos. Raúl intentó seguirme cuando salí, cojeando tras la puerta de roble macizo, pero lo detuve con una mirada. No. Corta conmigo. Crece solo. Él se quedó allí, en el umbral, sollozando como un niño, el cuerpo que tanto había codiciado ahora un estorbo en su propia piel. Caminé hacia la luz del atardecer, el sol tiñendo las viñas de rojo sangre, y por primera vez, respiré sin su sombra. La ciudad, al día siguiente, era un hervidero de whispers. En el mercado de la piedra, mi madre enfrentó las miradas con la cabeza alta, vendiendo sus empanadas con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Mi hijo es valiente, respondí a las cotillas. Pablo llegó en tren desde Madrid, abrazándome en la estación con un orgulloso de ti, tío, y me ayudó a empacar una maleta ligera. Vente conmigo. Hay un mundo más grande que estas viñas. Raúl me mandó mensajes esa noche: un torrente, por favor, hablemos. No puedo sin ti. Los leí en la habitación que había sido mi prisión, con pósters de Lorca y dibujos de cuerpos libres, y respondí solo uno: adiós. Bloqueé el número, el corazón latiendo con una libertad amarga. El rechazo no fue ruidoso, pero fue total. En el instituto, evité los pasillos donde su pandilla ahora lo marginaba, llamándolo el maricón del capitán. Él, por su parte, dejó el rugby, cojeando por los patios con la cabeza baja, un fantasma de su antiguo yo. Una vez, me cruzó en la biblioteca, libros temblando en sus manos: Adrián, solo quiero. No, corté, voz baja pero acero. Has pagado lo suficiente. Vive con ello. Salió, hombros hundidos, y supe que el clímax había sido ese, no la explosión, sino la elección de soltar. De decir lo no dicho, de rechazar la ibris que me ataba. Logroño, en esos días, se volvió un lienzo borroso. Paseaba por el Ebro, ahora calmado como un amante descartado, y dibujaba en mi libreta:
viñas entrelazadas, pero separándose hacia horizontes separados. Mi familia, en la cena, habló por primera vez sin juicios, mi padre alzando la copa por ti, hijo, mi madre susurrando, te bendigo. No era perfecto, pero era real. Raúl, lo supe por María, se había encerrado, rechazando las catas familiares, mirando el río desde su ventana como si buscara respuestas en el agua. Su padre, avergonzado, lo mandó a terapia en Pamplona, pero el daño estaba hecho, el macho riojano, roto por su propia verdad. Y yo, en el clímax de mi propia alma, me subí al tren hacia Madrid con Pablo, la maleta ligera, el corazón pesado pero libre. Mirando por la ventana las viñas alejándose, susurré a nadie, se acabó el juego. El sol poniente pintaba el valle de oro, prometiendo un mañana sin máscaras. Madrid me recibió con su caos indiferente, un torbellino de metro y aceras agrietadas que contrastaba con el ritmo pausado de Logroño, donde cada paso huele a vino y memoria. Pablo me instaló en un piso compartido en Malasaña, con paredes grafiteadas y vecinos que tocaban flamenco a medianoche, un mundo donde ser gay no era escándalo, sino martes cualquiera. Aquí puedes ser tú, dijo, palmeando mi espalda antes de volver a su curro en la ingeniería. Yo, con una beca para Bellas Artes en la Complutense, empecé a dibujar de verdad, cuerpos sin sombras de acoso, viñas que florecían libres, ríos que fluían sin arrastrar secretos. Pero la curación no era lineal, venía en oleadas, como el Ebro en crecida. Los primeros meses, las noches eran lo peor. Soñaba con Raúl, su risa en el rugby, sus besos bajo la lluvia, su rostro amoratado en la bodega. Me despertaba sudando, el fantasma de su mano en mi cintura, y salía a caminar por Gran Vía, luces neón borrando las lágrimas. Llamé a mi madre una vez, voz craqueando, echo de menos el vino. Ella rió suave, y yo a ti, hijo. Tu padre ha puesto una foto tuya en la bodega, con tus dibujos. Él, en una carta manuscrita que olía a roble, escribió, perdóname por no verte antes. Vuelve cuando quieras, la vendimia no es lo mismo sin ti. Lágrimas mancharon el papel, pero eran de alivio, no de rabia. Raúl pagó su precio en silencio, como un vino que envejece solo. María me escribió, rompiendo el bloqueo, mi hermano está hecho mierda. Dejó el Insti, se fue a trabajar en una bodega en Haro. Papá lo mira como a un extraño, pero mamá llora por las noches. Imaginé su vida, cojeando entre barricas, manos callosas como las de su padre, pero ojos vacíos, acosado ahora por sus propios demonios. No volví a verlo, pero supe que había cortado con todo, amigos del rugby que lo llamaban traidor, el pueblo que susurraba el maricón del capitán en las fiestas de San Mateo. En una foto que María mandó, accidental, lo vi, más delgado, barba incipiente, mirando el horizonte de viñas con una cerveza en mano, expresión de quien ha tocado fondo y sube despacio. Yo, meanwhile, sanaba en fragmentos. En la facultad, conocí a Diego, un chico de Barcelona con tatuajes de rosas espinosas y risa que llenaba aulas. No fue amor a primera vista, fue lento, como un crianza que se abre capa a capa. Nuestros primeros besos en el retiro, bajo plátanos que susurraban indiferentes, no sabían a venganza, sino a posibilidad. Cuéntame tu historia, me dijo una noche, fumando en mi balcón con vistas a tejados madrileños. Se lo conté todo, el perfil falso, el acoso, el beso viral, la bodega. Él escuchó, sin juzgar, y al final, solo dijo, eres fuerte, Adrián. Más que ese cabrón. No lo curó todo, pero aliviaba, como el sol de Madrid que quema pero ilumina. Logroño tiraba de vez en cuando, un hilo invisible. Volví para Navidad, el tren traqueteando por el Duero, el corazón apretado. Mi familia me recibió con abrazos torpes, padre alzando copa de mazapanes, madre con empanadillas calientes. Hemos hablado con los del San José, murmuró él. No más secretos. Raúl no apareció, pero supe que estaba en Haro, trabajando turnos dobles, su padre visitándolo en silencio, un puente frágil construyéndose. María me abrazó en la calle Laurel, dice que te echa de menos, pero sabe que la cagó. Asentí, bebiendo vino joven en una taberna, el calor del local disipando fríos viejos. La curación trajo su factura, noches de duda, ¿y si me hubiera quedado? Pero elegí vivir correcto, no perfecto. En Madrid, expuse mis dibujos en una galería indie de Chueca, viñas entrelazadas con cuerpos libres, titulada Mostos rotos.
Diego estuvo allí, mi familia viajó, y en la inauguración, entre copas de tempranillo traído de casa, sentí el círculo cerrarse. No gané premios, no volví rico, solo me sentí yo, por fin. El final no es un lazo atado, sino un sorbo de vino que deja pozos. A veces, camino por el Manzanares y pienso en el Ebro, en si Raúl mira el mismo sol poniente, preguntándose qué habría sido sin el perfil falso. ¿Arrepentimiento? ¿Paz? No lo sé. Solo sé que elijo el camino sin máscaras, donde el amor no acosa, sino libera. Y en las viñas de mi memoria, las uvas maduran solas, listas para una nueva vendimia. ¿Y tú, lector? ¿Crearías un perfil falso para cazar a tu sombra, o la enfrentarías con la verdad desnuda? El vino de La Rioja no miente, sabe a lo que duele, pero también a lo que renace.